Yaorana et Maeva. Nouveau concept, nous allons aborder ensemble le vocabulaire nécessaire pour comprendre une chanson en tahitien. Aujourd'hui, j'ai choisi la chanson Les Explorateurs du Disney Vaiana parce qu'il y a toute une première partie qui est restée dans sa version originale d'une langue polynésienne. Nous allons pouvoir nous concentrer sur la deuxième partie qui, dans sa version originale, est en américain, mais qui a été traduite en français et en tahitien. L'intérêt, ce n'est pas de faire une traduction tahitien-français, puisqu'il existe une version en français. L'intérêt, c'est vraiment de pouvoir comprendre la chanson en tahitien. Donc comme je le disais, le début est en samoan, le refrain est en tokelauan, et les paroles de la deuxième partie sont en anglais en VO, et ont été adaptées dans les autres langues, dont la version tahitienne qui suit. Matai, le vent. Rai, le ciel. Tai, la mer. On va plutôt utiliser Miti pour la mer, Moana pour l'océan. Tai pour moi c'est plus le côté mer. Ça indique la direction de la mer, c'est un petit peu pour faire la distinction entre côté mer, côté montagne, Paitai Paiuta, ce qui va permettre de distinguer. Donc c'est plus les abords de la mer. Alors là, c'est la première fois dans la chanson que l'on aura Vanaa, qui veut dire donc orateur, quelqu'un qui a la parole facile, discours, conseil, avis, invocation. Nous, dans cette chanson, on va plutôt le prendre comme discours, comme un discours plein de sagesse, qu'on va résumer ça par discours. Tupuna. Tupuna va être retrouvé dans beaucoup de chansons. Ça peut être traduit par les ancêtres, les personnes qui étaient là avant nous, et il y a une grande notion de respect envers ces anciens-là. On a Ta'ai qui peut être traduit par voyager, faire le tour, vraiment dans cette notion de attacher, emballer. Pour moi, je vais dire faire le lien. Et Moana, dont je parlais juste avant avec Tai, Moana qui veut dire océan. Océan pour Moana, ça va être la traduction la plus commune. On retrouve Vanaa, on retrouve Matai. Donc là, je vais traduire par le discours du vent. On retrouve Vanaa, encore une fois le discours, et pour Fituarui, par contre je suis désolée, et quelque part tant mieux, ça va nous laisser une possibilité d'améliorer encore cette vidéo, mais Fituarui, je n'ai pas trouvé une traduction exacte. J'ai fait tout d'un côté, Arui de l'autre, Arui qui renvoie à cette idée de la nuit, synonyme po, donc Rui, la nuit. La traduction française à côté parle aussi des étoiles, donc on est quelque part là dans le discours de la nuit. Pour introduire une phrase verbale, Mau qui peut avoir beaucoup de significations comme vous pouvez le voir. Je vais ici garder la traduction garder, prendre, saisir, tenir, garder, retenir pour coller avec le reste de la phrase où il y a to qu'on va garder comme notion de possessif parce qu'il y a juste après aau et aau va être traduit ici dans cette idée de siège des idées, des sentiments, des émotions. C'est vraiment les tripes. C'est le cœur émotionnel. Et donc on a la phrase Wamau ito aau que je vais pouvoir traduire par l'idée de garder à l'intérieur de nos entrailles, garder la vérité au fond de nous. Il y a Tamaute Aveia, Ia est un souhait. Tamau, on va le traduire par persistant, continuel, permanent. Et Aveia est un mot important dans cette chanson. Ça va être le repère pour la navigation, tel que le soleil, la lune, les étoiles, dans tout ce qui permet aux navigateurs, aux explorateurs, de partir sur la mer. Et donc Yatamau Ite Aveia va pouvoir être traduit par, approximativement traduit par puissions-nous être continuellement dans la bonne direction. On se souhaite d'être perpétuellement guidés. Donc on a Whenua, île, pays, territoire, on va souvent le retrouver aussi dans les chansons polynésiennes. Et Aito, qui peut vouloir dire guerrier, guerrière, héros. Vanaa, qu'on retrouve encore une fois, discours. Aia, qui peut vouloir dire pays natal, patrie. Et Tumu, qui est la racine, l'origine, la cause, qui peut aussi vouloir dire arbre. Et donc Vanaa te Aia Tumue, qui peut vouloir dire le discours de nos racines les plus profondes, discours originel de mon pays natal.
On a mehara qui peut se traduire par penser à, se souvenir, se rappeler. C'est se souvenir dans le sens être reconnaissant aussi. Avei-a qu'on a déjà vu qu'on retrouve pour le repère. Et tere qui peut vouloir dire voyage. Et du coup nate mehara et avei-a ito tere e. Donc nate mehara, on va se souvenir, être reconnaissant pour les repères qui nous permettent de voyager. Horomoana, navigateur, marin. Petite parenthèse, en tahitien, lorsqu'on veut accentuer la signification d'un mot, on peut le doubler. On va avoir horo qui peut vouloir dire courir, parcourir. Horo peut donner horo horo, courir plusieurs fois, faire des démarches, des courses à droite, à gauche. On va vraiment être dans cette notion de courir dans tous les sens. Horomoana, ça va être qui parcourt l'océan. Hi-oata, miroir, voyant devin, donc on va pouvoir dire Horomoana hi-oata, les explorateurs visionnaires, ceux qui voyaient avant les autres. Parce qu'il faut quand même du courage pour se lancer sur l'océan sans savoir où sont les prochaines terres. Fa'ateni teni, faire la louange de son pays, d'une personne, de soi-même. Donc faire la louange, à savoir qu'en tahitien, quand on va mettre fa'a seul, ça peut vouloir dire valet, mais utilisé en général devant les mots, ça permet de, en résumé, rendre une signification d'action. Fa'a pour moi ça peut vouloir dire faire, ça rend quelque chose plus actif, ça rend la notion plus active. Teni par exemple, on va être donc dans quelque chose de haut, teni, haut exalté, fa'a teni, faire haut, donc louer. On retrouve tere le voyage, et tupuna les ancêtres. C'est tout pour cette chanson. Je vous mets en description un lien pour avoir le clip complet pour écouter cette chanson, que maintenant j'espère vous allez mieux comprendre. Parahei et Nana.